Yen kɔc daai. Kan ë day 2 kan. Gɔl Makul Marial Makuac. Kan ë dhiënh Mayan Thɔn. Thɔn den dan thiɔ̈k. Bï cï dan. Nama bil piny acï buɔl wek kɔc daai. Të dɛl kë tɔ̈ yeth. Macɔn Abor lɔ löth. Duɛɛr cök en tɔ̈ Makuëi thïn, wën ë tɔ̈ Mayan Thɔn. En tɔ̈ en thïn. Majaŋdït ë gut kotu ye tɔ̈ ɣɔ̈k nïïm. Në best, në ja cɔl të la jik, piny kan wek kɔc daai cïn ya naŋ gɛɛr cït kën. Ɣɔ̈k cï ke mac ke Mayan Thɔn, jëna Mawum Dap, Makuëi, Mɔr Gak. Yen kän en kë loi rɔt. Dït ë cɔl Dhiëëi Malual. Cuɛc cök payam. Thon cut. Aɣɔ̈k nɔŋ yic kuat athɛɛr wek kɔc daai. Kän en Mɔr Löth. Majaŋ Yup Löth tääu number 5. Mɔr Löth tääu number 5. Kak aa käk luui baai. Warap. Loi wär muɔny ŋënë. So yen wek kɔc daai ɣɔ̈k nɔŋ yic kuat athɛɛr cït mën ŋöŋ thiɔ̈k. Nɔŋ mïth ka diäk gɔl nhom tɛ̈n, ke ka ken cï dhiëëth, ke kuat aɣoŋ thɛɛr, ku yen ë tuur arëët. Thɔn ë Jopot riɛl abɛ̈ny. Aywa. Yï këdï? Cïn kërac. Yïn ë puɔl? Cï bɛ puɔl. Yï puɔl, yïn jɔl ŋa? Ë cɔl Dun Mayɔr Mawaat. Raan ba tiɔp. Raan ba tiɔp. Nɔŋ dhiëëi. Nɔŋ dhiëëi. Ɣɔn ë wa jɔt lɔŋ Amadiŋ dɛ. Amɛn. Cï wën Marial Makuac cï ɣɔc thɔndan ë bï jäl rath alɔu ë nïn yɛn. Yeth alɔu. Bï rath alɔu. Tïn ë wok Patiɔp. Wa be ŋɔɔr mɛn. Wok Patiɔp. Yen athoi bï jäl lɔ. Ke Patiɔp ke piɛŋ ŋɔɔr. Yen. Ayïn, yïn cɔl ŋa? Cɔl Guɔŋ Mɔr Athuɔi, Guɔŋ Manyuɔn. Ni yɛn cɔl Guɔŋ. Awär ë toc tɛn. Awär ë toc tɛn, wok Patiɔp. Thɔn kän, në thɔn ë toc keek. Mɛn anïn ë kadiäk. Au, ka bï jɔ ka ŋɔɔr. Jël, jɔ gaa lɔk lɔ bɛ̈n. Akin ke wok ke toc jɔt akë ka dap. Lɔk acä wa kuur ë kuɛc. Apath. Yen. Apath. Yen abë lɛk Makur. Jël a raan ë cɔl Adɔŋ Thiak. Rumbek Makuek. Makuek. Makur anɔŋ thɔn. Ku Rumbek nɔŋ muɔɔr. Nɔŋ muɔɔr. Yen aba jäl alɛk Rumbek, ka path bï kënë Marial bï tïŋ na le wut dɔm. Ku Marial bï yen puɔ̈u. Okay, puɔ̈u mɛn. Puɔ̈u bï dït ë gut cïn gɔl tɛ̈n, ku abï puɔ̈u thïn ke ya tïŋ nɔŋ Makuei, Makuei cï tuŋ jal arë. Makuei ë gör puɔ̈u. Gör puɔ̈u, ku gör bï aa këdï yïn. Nɔŋ ë këdï cït kan ë këlë, ler alɔ. Apath arë. Gör bï puɔ̈u, ku na puɔ̈u wadäk kamera abëë thïn. Ku kän ë dhiënh Mayan Thɔn wek kɔc daai. Yen go. Ai, dɔt yɔn Thɔn Col. Ayï go, ë maŋu. Ë mapuɔ̈r. Aywa. Yen wek kɔc daai, Thɔn dhiëth Batal dït ɣɔ̈k, nɔŋ dɛɛu thiɔ̈k. Akëc cak bɛ̈ɛ̈r cök. Ku kal thii kɔ̈k akï käk. Ku ŋär. Jɔl a Makuei. Ma wum dap. Mɔr gak. Mɔr pa mɔny ŋic. Agudi. Apath. Abï jɔ bɛ̈n ɣɔ̈k yic tɛ̈. Ku kɔc daai kän ë cï tääu front line yen tɔ̈ wut thok. Ye tääu wut thok. Cï cɔl Maŋär Mamuɔ̈r. Maŋär ë lueel dï. Në göör. Riɛl buɔ̈n në göör. Cie rɛn ëtɛ̈n ya. Agɔr mɔk ë cuɔp ya käk tɛ̈ ya. Wïc ba ciëëde. Apath arëët. Ënë kënë në ke wïc. Bär yen amɔ, dhɔ̈ŋ bɔ̈, cur ëtɛ̈n. Yïn bɔ̈k. Ŋa bɔ̈ wɛ̈ɛ̈r ke yï ke ye lut. Ye lut. Bï riɛn ku luɛl la yïn jɔ ŋa wäthë? Mamat. Mamat ŋa? Mamat Abɛ̈ny. Mɛnh Magaŋ. Cak päl ë Mamat. Ayen ŋiɛc bɔ̈ path en thɔn wën cie la päl wala thɔ̈r. Path ë. Bär, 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 bän jam tɛ̈n abur looi cökda. Cï yïn ye kɔ̈ɔ̈c ya. Aɣɔc nɔŋ abur looi. Kek jalap, ɣɔc ɣɔ̈k adï nɔŋ ke? Ɣɔ̈k adhorou. Löth ŋot baai. Apath ai. Yen apath wek kɔc daai. Yen ya one of the best thing. Kan ŋu thɔn tɔ̈ tënë. Ë thɔn thap. Ɣɔnyde ɣɔn ɣɔc ye. Ɣɔc gali, ku en tënë Makuei ɣɔc gali. Ku en tënë Majak ë gali. Ɛn bï lɔ ai. Yen kënë ë kë lor rɔt akäl wek kɔc daai. Të cï Patiɔp, kë yït ë cɔl Dhiëëi Malual. Cï gɔ̈r yic Kuei, ku cï gɔ̈r yic Thɔn, ku cï gɔ̈r yic Mɔr Alöth, ku këriëëc bän atɔ̈ thïn. Ku acie kɔc thuɔny kɔc, mïth nyïïr aye rëër käke, anhiaar yic keek. Raan ë gɔl en jal ë mac, raan ë cɔl Magaŋ, Magaŋ Abɛ̈ny. Wën nyan kënë, yen Makur Marial Makuac, Makur Ɣɔc Thɔn, Ɣɔc Kuei, Mɔr Gak. Yen kënë, në kë lor rɔt wek kɔc daai, ku cultures kua akëc määr, atɔ̈ tëden. Ku Mɔr Alöth kïn, Jaŋdït, ë many aber. Ku kënë në ror athian diët, ë yan thɔn. Yen wek kɔc daai, në one of the best thing kan në gɔl yic kïn. Ku na le woŋ thiäär ku nuth atɔ̈ baai. Ku anɔŋ yen dhiënh Mayan Thɔn, ka bä ke gam. Thiäär atɔ̈ baai. Ku jɔl a kɔ̈k tɔ̈ thïn, aa ka tɔ̈ baai akë ëbɛ̈n. Ku yen gɔl adït arëët, gɛɛr cï looi rou nɔŋ kë tɔ̈ ciɛɛm, ku tɔ̈ cuëëc, yen thɔn cï jɔ diëk thïn. Ke cɔl nhiam jiɛɛk, tɔ̈ pan agar, tɔ̈ tëde. Kän ë wut yic ëbɛ̈n. Dït ë cɔl Dhiëëc Malual. Thou yic diäk, thon ë cuut. Cuut piäät, wun dït ë cɔl Amadiŋ en tɔ̈u thïn wɔ kɔc daai ku në rathai. Rɛn bɛ̈i tɔŋ wë rɛn ë cɔk Guɔŋ Mɔr Athuɔl. Deŋ jɔ bɛ̈n. Wa jɔ, wa bï jäl a galu mɛn. Wa bï jäl a. Yen kënë në kë loi rɔt wɔ kɔc daai. Makuëi, Makuëndït, Kuëi wun dep cï nur. Bär ba thök ya kaŋ lueel tɛ̈n, ba jäl a. Kan ë gɔl ɣɔc thɔn kan. Gɔl ɣɔc thɔn kan. So ŋu ba lɛ̈k ɣɔc daai. Ya kïn cï dït arëët cï ɣɔc thɔn. Thɔn kï ka jɔ nyuɔ̈th wek akan. Cï jam mac ke. Yen aka path ka jɔ looi ka. Ya, na cie jam röt de. Apath. Yïn jɔ bɛ lɛ jam galu yïn puɔth ɣɔk. Apath ë puɔth ɣɔk. Ɛn puɔl, cɔk yï ja dɔm cin. Ja muɔ̈th. Puɔth ɣɔk. Apath, yen wo kɔc daai video da. Abï jäl kɔ̈ɔ̈c tɛ̈n, ku Nhialic abï ya daai, abï ya kɔ̈ɔ̈c kek we. Wo kɔc daai ɣän mec yï rɛn cï kän nhiaar. Gɔl yï rɛn cie piŋ ë thoŋ, ku yï rɛn piŋ ë thoŋ, kän. Ɣɔc cï ke lony wo kɔc daai. Go raan cɔl ɣɔc thɔn. Makur Marial Makuac. Dït ë cɔl Dhiëëc Malual. Lakë thïn nïm bïk cath ke pɛ̈i, aa? Ŋic. Dït cɔl jɔl ke të le la be jam. Thɔn dït cït amara kua cït arabia ya. Kɔŋ bɛ̈ɛ̈r bï tɛk. Yan thɔn. Yan thɔn. Lɛ̈ndï. Aluɛc. Dor thiandiɛn. Kur Marial Makuac. Yan thɔn. Yï cɔl Dhiëëc Malual ya jamana. Mara. Ɣɔ̈k acä ke juiir wɔ kɔc daai. Ɣɔ̈k lɔ toc yic. Ke cä cath kek paande këden cï dhiëëth kïn. Mayan thɔn jɔl lɔ toc yic. Mayan thɔn. Ajɔŋ toc. Ajɔŋ toc. Ajɔŋ toc. Yïn dɔ pan Makuac. Ɣɔ̈k acï ke yuɔ̈p dhël wɔ kɔc daai. Ɣɔ̈k acï lɔ toc yic wɔ kɔc daai. Ɣɔ̈k acï yuɔ̈p dhël, ɣɔ̈k alɔ toc. Yan thɔn cï yuɔ̈p dhël. Acie ɣɔ̈k nɔŋ yic këdhie cɔl Ajakuac, Ajakuac mapi. Thɔn ŋuɔ ŋɔ̈ɔ̈r ke ŋu röt tëŋ? Röt toc. Riɛl abɛ̈ny yen ë jɔl ɣɔ̈k. Jɔk ke juɛɛr toc yic. La cam pac, la thäär rok, la deny wut. Aiwa, president. Ene Kiir Mayar. Ya lɔk bɛ̈n ciëën bɛ̈n. Aiwa. Aparak dït naŋ wek. Hey. Cï puɔ̈r abaŋ ke ɣɔ̈k thïn. Ënë ke cɔl ror athiandiɛt. Wa yï rɛŋ kuc ror athiandiɛt ke këdït piny cieŋ ë tök. Lɛ̈r kɛ batal dït ë tïŋ. Wuŋ dït cït ɣöt ë tök. Makur Marial Makuac. Cï piny dɔm beec. Ku acï piny dɔm. Cï Sam ɣɔɔc muɔr gak. Muɔr löth kïn jɔ bɛ̈n. Ku jak. Muɔr löth tääu number 5. Wuŋ jɔl tuk lɔ toc. Ɣɔcu kaŋ juiir bï ke yäth, ke juɛɛr cök, lɔ̈kic. Lɔ̈kdɛn ë kek jɔl a nyuɔ̈th thïn. Hey. Dhiëëŋ Lual. Bï rɔt bɛ gäm kɔ̈u yen abur lomë. Kä kën kɔŋ apuɔl acï miëth tak arëët, jɔkë guɔ puɔl. Jɔkë puɔl. Ayï bɛ la kɔ̈ɔ̈c ëlä, leŋic. Jɔk guɔ puɔl luny yen. Ka lek dït. Yär nyiël ku dande. Ɣɔn abï jäl ɣet wek kɔc daai. Abï jäl lɔ toc yic bï lɔ nyuɔ̈th apac, ku lek bɛ̈n ë thäi rou. Ku bï da abï jäl kɔ̈ɔ̈c thïn. Ak yïn mɛc ɣɔ̈k ku cök ëlä ŋut ë. Athiɔ̈k, athiɔ̈k arëët, awok awɛ̈r apɛi. Awɛ̈r. Ee, apath. Athiɔ̈k, anɔm puɔth apac. Nɔm puɔth apac. Jɔ nyuɔ̈th thok jïk lɔ bɛ̈n. Ayo. Ya kɔc nɔŋ ɣɔ̈k akïk. Wo kɔc kamera wa bï jɔ dhuk ciëën rɛ. Yen, yen apath. Eŋö lëu ba lueel wɛ̈tdun akär, wɛ̈t lëu ba lɛ̈k ɣɔc thɔn? Nɔŋ wɛ̈t lëu ba ca lɛ̈k ɣɔc thɔn. Aka puɔth jiɛk cït ka, ka puɔth bïk aa looi. Ka cath wäc ku nyïïŋ ku jɔl a kɔc dït. Kë thɛɛr awur looi, ënë looi. Aiwa. Yïn mɛn acï piŋ, në ɣɔ̈k ken ŋäk wek thɔnden. Ayen wɛ̈ŋ ŋuc cïn muɔɔrdun buɔl wɛ̈thën ma bildun. Magɔk. Magɔk. Acɔl Agut Thɔn mɛn. Gut Thɔn. Wärë ma Gut Thɔn. Yen. Jɔl lɔ wɛŋde yic kala. Yen wek kɔc daai, Nhialic ke we lon wek daai. Guɔŋ ma nyuɔn në bɛ̈i ë tɔŋ wek guɔŋ mor athuɔi. God bless.